Meeqqanut inuusuttunullu siunnersuisoqatigiiffik Sorlak februaarip naalernerani inuusuttuaqanut qulinut Nuummi isumasioqatigiissitsivoq. Isumasioqatigiissitsinermi sammineqarput aningaasanik ileqqaarsinnaaneq, ilinniariaqqiffissat, hash imigassarlu. Atagu alaatsinaalaariartigit. Inuusuttut isumasioqatigiitsipput sinerissami qulit tikisillugit. Taanna siornali siulersuisunik siunniunneqarsimasoq, ukioq manna anguneqassasoq nunatsinnut ilaasortatsinnut massakkut sammisaqarnerussagatta taanna siullertut aallartipparput. Inuusuttut qulit ullumikkut inuusuttuunermi ineriartorfiusut qulequtaralugu taanna inuusuttut sinerissaminik immersussammassuk Sorlaap taanna pingaartissimavaa inuusuttut silarsuaat ukioq manna aamma sammineqassasoq. Aningaasaqarneq peqqutaalluni qulit taakkuinnaagallarput, kisianni amerlapput, suli amerlanerusinnaapput, siullermeerutaarami ajunngilaq sinerissaminngaanniit Upernavimmiit taavalu Narsamiit, Paamiuniit, Nuummiit, Sisimiuniit taakkunaninngaanneerput. Ullumikkut sammissavarput inuusuttut ullutsinni atugarinerisai soorlu imigassat ikiaroornartut immaqaluunniit aserorterisarnikuupput tamakkuupput soorlu inuusuttut atugarisai suunersut. Taava ippassaq isumaqatigiikkatta taamatut uanga oqalugiassasinga, taava allattuisimavunga eqqaamasassakka allattorlugit suna eqqaassanerlugit. Taava uani eqqaasimavara, tassa inuusuttut ullutsinni atugarisai hashi, ikiaroornartut imigassarlu aserorterineq taavalu ataqqinninnginneq inoqatiminut. Soorunami ilaasa ataqqinnipput soorlu inoqatiminut pitsaasumik pinnillutik. Taava ilaasa akerlianik nuanninngitsumik pinnittartut pillugit aamma taanna ilannguppara. Soorunami inuusuttut kinaluunniit aamma pissusaa allaasinnaavoq soorlu assigiinngippugut tamatta. Qanoq oqassuunga soorlu kinaassuserput tamatta nikingapput. Taava uani angajoqqaat apeqqutaanerpaasarput qanoq inuuneqarnersut. Inuusuttoq angajoqqaavi imaasimappata soorlu imerajuttut, peroriartornerminnaallugu imerajuttunik angajoqqaaqarnikuunerni pissutigalugu inuunera inuusuttuunerminni allakuluusinnaavoq soorlu. Aatsaat eqqaasakka ikiaroornartut aserorterisarnerit. Tamakku inuusuttut pigilertarpai ajornartorsiorluni angajoqqaaminnik asaneqarusukkaluarluni. Kisianni angajoqqaavit imerajuppallarnerit pissutigalugu asanninnermik malugisaqarnani soorlu taanna inuusuttoq. Taava taakku ataqqinninnginneq tassani piulertarpoq malugisarparput aamma. Aamma isikkua takuinnarlugu soorunami ajorpasittaraluarpoq kisianni aamma saamasuusarpoq. Soorlu taamatut eqqarsarniartoq. Qamani pigereertarpaa qanoq inuuneqassanerluni. Taava angajoqqaat soorlu timersornikuupput tassami aallutaqartigippata angajoqqaavit soorlu ataata arsartartut anaanaaluunniit arlaat. Taava soorunami meeraq allakuluusissaavoq soorlu imaariataarsinnaapput pujortarneq ajortoq. Tamakku soorlu aallussallugu tamakku nuannarinngikkaa. Taava meeraq peroriartortarpoq soorlu ataqqinninnermi qaninnerusinnaalluni, angajoqqaavit asannittut malugisinnaallugit timersornermi meerartik timersortillugu. Taava meeqqat taassuma qamuuna misigissavaa soorlu asanninnermi angajoqqaamininngaanniit tunineqarluni. Taava meeraq tassani, tassami asanninneq qamani pigereersutut ittarpaat inuusuttup immaqaluunniit meeqqap, angajoqqaavit imerajuttuunngippata. Taava tassami ullumisaani aamma eqqaavara soorlu imerajuttunik angajoqqaaqarpat sumiginnaani aamma tassani pisarpoq. Soorunami inuuneq allarujussuuvoq. timersornermut sanilliutissagaanni. Angajoqqaat soorlu, angajoqqaat piginnaasaqarfigineraat aamma apeqqutaasukuluusarpoq. Soorlu assersuutigisinnaavara angajoqqaavi, tassami soorlu generationinik ilaqutariinni tassani inoqatiminnut ataqqinninneq pigisimappagit. Taava soorlu meeqqat generationinngorluni meeraata nangissavai soorlu taamatut. Sungiutassaavoq, qaangigassaavoq, taamaattumik sapiillisaarnissaq imminut tatiginissaq pingaartorujussuuvoq ingerlaqqissagaanni. Taavalu ullut pingajussaanni CV-liorneq qinnuteqaasiornerit aamma namminneerlutik qarasaasiat atorlugu suliarisarpaat. Tassunga tunngatillugu apeqqutissaqarpisi inuusuttut 16-29 ukiulinnut aqqutissiuineq pillugu? Illoqarfiit ilai taamatut aamma ataasiakkaani ingerlasoqarpoq. Uagut aatsaat aamma 2013-imi aallartikkatta. Arlalipparujussuit massakkut ingerlalereerput, ilai piareersarfimmi atuarlutik, ilai arlaannut soqutigisaminnut ilinniagaqarlutik aallartinnikuupput. Ilailu aamma Danmarkimut atuariartorlutik. Una taamaallaat amigaatigisarnikuuarput ullut pingasuni alloriarteriarlugit inuttut ineriartornermik ullut 14-innguilluunniit ingerlaqqinnissaat. Taanna amigaatigivarput taamaallaat. Inuusuttorpassuupput maani suliffeqanngitsut amerlaqaat. Uanga ilaanni soraareeraluarlunga inuusuttut takugaakka unannguarmi taava sooq aneerpa. Sumi pissarsiaqarfigaajuk? Inuttut pissarsiaqarneqaaq, sapiissuseq alloriarnarpoq. Taava Grønlandsbankiminngaanniit angutit marluk pulaarmata paasisaqarneqaaq. Nalisakka amerlasuut paasivakka taavalu ingerlateqqikkusunnaqaat, nunaqqatinut sinerissamullu assersuutigiinnarlugu, opsparingikkujuit nanoq konto taavalu tamakku assigiinngitsut katersuisinnaanermut atorluarsinnaasut, paasissutissat ingerlateqqikkusunnaqaat nunaqqatinut qanoq sinerissamullu. Uanga Victoriamik ateqarpunga, Christiansenimik kingulliaqarlunga, taava 18-inik ukioqarpunga. Taava ukioq manna 19-inik ukioqalitsiga, aggustimi nalliuttarpunga. Taava Upernavimminngaanneerpunga, kisianni Nuummut nooqqammerlunga. Taava ima ataataga qinigaaneraninngaanniit pitsigivara maanga nuunnerput, taava ima ukiut sisamat qaangiuppata Upernavimmi uteqqitsigut. Taava uanga ulluinnarni maani Sikkersumi sulisarpunga vikaaritut. Taava soraaraangama taava qaqutigiinnerusarpoq kaangileerujoorlunga. Taava kaangileerneq nuannaarisarpara soqutigillugu. Taava angerlarsimaffitsinni politikkeqartorujussuuvugut ulluinnarsiutigigaapparput. Taava politikkerneq meeraallungali qaatuutsarivara taavali soqutigilersimallugu. Taava maannakkut ukiut sisamat sinnerpai Atassutip inuusuttaanut ilaasortanngornikuuvunga, taava nuannarisorujuara ilaasortanngornera. Ukiut tamangajaasa isumasioqatigiinnerit imaluunniit ataatsimeersuarnerit pisarpagut. Taavali telefonmøde ulluinnarni sunngiffinni pisarpagut. Taava Atassutip inuusuttaanut ilaasortaaninni automatiskimik Sorlammi ilaasortaavunga. Taava siullermeerlunga maani aatsaat Sorlammi isumasioqatigiinnermi ilaavunga. Taava efterskolerninngaanniit inuunera allanngungaatsiarnikuuvoq. Taava efterskolerninni Inuusuttuarmi sinneqartarninnik imminut mattukkaluarnikuuvunga. Taamaammat ammaqqinnikuuvunga soorlu uanga ingerlunga. Taava nuannarisarpara soorlu illaqattaarlunga kammalaatit ilagillugit. Taava pinnersarneq aamma nuannarivara kukilerillungali. Taava pinnersarneqanngikkaangama kukilerillungali eqiasittorujuusarpunga soorlu soqutigisaqarnanga. Taava uani isumaqartorujuuvoq pinnersarnerit kukit amernissai. Taava isikkaralu timeralu nuannarisarpara, taava imminut tatiginerilerlunga pinnersartarninninngaanniit, taava imminut nuannarisorujussuanngortarpunga pinnersarnikuugaangama imminut tatigilerlunga. Taava imaluunniit kusassarsimagaangama. Taava isummakka annittavaannarpakka qanoq arlaannik oqaluuserisaqarsimagaangatta, qanorluunniit uanga ajortigigaluarpat isumaga, taava isumaga annikkusuttuaannarpara, taava misigilertarama naammannanga soorlu oqarsimanngikkaangama. Taava oqartariaqartarpugut isummakka annillugit. Taava ulluinnarni illoqarfilerujorusuttarpunga imaluunniit erinarsorataarlunga, erinarsorneq aamma soqutigivara. Taava pattattarnikuuvunga, taava pattagiara aseroreriataarami, taava ima efterskolemi misilikkaluarakku pattariaraluarlunga kisiannili puertalersimallugu. Taava kisianni suli pattaneq nuannarivara, taava erinarsorujoortarpunga. Taava Upernavimmiikkallarama kammalaatikka ilagisarpakka illaqattaarujoorluta piarisaalluta. Taava maani Nuummut pigama ima kiserliornalaarpoq kammalaatit maqaasillugit. Taava ilaquttat. Ilaquttat uanga pingaartittorujuusarikka taava orneqattaatorujoorluta. Taava kammalaatikka kipillutik oqaraangata nuannarineq ajorpara. Soorlu ingerlaannaq ornissinnaananga oqarfigisinnaananga. Taava aamma maani pigatsi nuannerpoq sorlammi. Taava kammalaatit nutaat, ilisarisimasut nutaat. Maqaasinatsisut aallarat. Imminut assersuutigisumik 2005-imi katsorsartippunga, taamani qaqiffiunikuusumik Ilulissani. Taamanikkut uanga imatut misigivara. Imaat. Soorlu perusussuseqarlunga ilaa tallimanngorneq taannaqaaq. Imileruma tassa glassi viinni ataasiinnaassanngilaq, flaske aatsaat nunguppat. Ilaa, aatsaat tassa qamani soorlu eqqissinersooq. Ulluinnarni imerneq ajorpunga, suliffigissaarpunga, meeraqarpunga, ueqarpunga, suna tamarmi ajunngilaq. Kisianni qamani perusunneq, tassa taanna uerinermut ilisarnaatit annerpaartaat uanga taamatut misigivara. Assigiinneq ajorput. Inuit ilaat ersarissorsuarmik soorlu imiinnaavillutik ilaat pilersarput. Kisianni testeqarpoq, krydsersuugassaqarpoq, testeqarpoq ilumut pinngitsuuisinnaajunnaarnermi nappaateqalersimanerluni ersersitsisumik. Yes. Oqarutta uagut inuit pinngitsuuisinnaajunnaarnermik nappaateqalersimagaangatta. Tassa imaappoq qarasarput, uerisarpoq. Eqqarsartaatsikkut inooqataanikkut timikkullu ajorsiartortitsisarpoq. Kammalaatikkalu aneertarpugut. Naa, imaattorsuaq aneerneq ajoralaarlugu. Klubbertarpugut. Klubbimi kontareertarpugut ilaa inuuteq. Taavalu arlaannik klubbimi paarserujunngikkit klubrådigama uanga aamma. Novembarimi klubråd aallarteqqikkami. Taava tassa klubrådiuvunga. FIFA aneerneq atuarneq aamma soqutigivara. Aamma maaniinneq nuannarivara. Assigiinngeqaat nuannarisakka. Amerlapput. Inuttut ilaa Inuttut pitsanngoriarusukkama aamma taavalu soqutigalugu tamaanngarpunga. Nuannareqalugulu assut sorleq imaatsernera, ataatsimiititsinera. Torrak. Inuusuttut suliffigisinnaasat. SP. Imaattoq. Niuertarfik. Aa, tassami. Butikki. SP. Mikeeraq. Aamma butikki. 51. Aamma butikki. Minka aamma butikki. Taavalu tassa suliffigisinnaasat arlaat. Brugsenikkunni aamma ikiortaasarpugut Klub HI-tut. Taava ikiortaagutta akeqanngitsumik pisiassanik pisarluta. Taava taakku kioskimi ililluta tuniniarluta. Kioski pingasunngormat ammarpoq kingullermik. Kioskitaartupajuugatta Klub HI. Yes, aningaasanoornermi. Bingortuartut unnuit tamaasa aamma ila oqarutta. Oddsit. Brugsenimi iserutta inuusuttuartut taakanikorfasarput. Ila. Ila qasseeraannannguanik ukiullit aallartereersimasarput. Taava avatangiisisaalluta susarpugut ila qaangiaannartarpagut. Immaqalu isummersorpiarata. Ullutsinni inooriaaseq nammineerlunga qanoq inissisimanera nalunngilara. Imminut ataqqineq anguniagaraara. Ataqqinnittunngorusukkama inoqatinnut. Inuuneq nalinginnaq tikikkusullugu. Sorleq siunertaa torragivara maani naapittarnerat inuusuttut. Taava sineriamminngaanniit qanoq isummik assigiinngittusaanissaat. Taavalu ataatsimoorussamik qanoq ikioqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq, qanoq isumasioqatigiinneq taanna torragivara. Grønlandsbankimi paasissutissat tassami pissarsiaqarnarput, inuusuttunut piukkunnarput. Isumaqarpunga sinerissami aamma siaruartariaqartut tamakkua. Maani suliaqarannavinnik ajorpugut aamma qiimaneq nuanneqaaq ataatsimoorluta. Imminut ilikkariartorluta. Nammineq isummat annissinnaasarparput paasissutissat pereeraangatsigit. Taavalu saqqummeereernermi isummat annisserneqartarlutik. Qanoq pitsanngoriarsinnaanersugut tapersersoqatigiilluta siuariarnissamut. Uanga nammineq inuttut qasivunga tassami assigiinngiffeqarnermi misigisakka maannakkut soorlu siunnersorneqartaqaanga imaat soorlu atuarneq pingaaruteqartukuluuvoq. Anguneqartarpoq inuusuttut tunniussaat avammut ingerlateqqinneqartarput ilaasortatsinnullu. Taava aamma inuusuttut pissarsisarput aamma uagut sorlakkut pissarsisarpugut. Taanna siuliani ingerlaasittoqaq ingerlateqqinneqalerpoq. Ukiuni siuliini taanna ingerlattareeraluarlugu suli massakkut ingerlatassat taamaattut amerlanerit siunnerfigivagut pissutigalugu nunatsinni inuusuttut, meeqqat inuusuttullu suliniaqatigiiffiugatta taakkua samminerussagivut. Nunaqarfinneersut, illoqarfinneersut, isorliunerusuneersut, aamma pissarsinissaat taakkua anguniarlutigit aammalu uagut pissarsinissarput. Taleqqaaraangatta immaqa marlunnik paajatorlutalu putoqqinnaarlutalu. Ja. Taava ukiut ingerlapput, tut, tut, alliartorput, pakaartit, ila. Annertusiartua. Salliutitanut aamma piffissami atuinermut atatillugu pingaarnertut inissiineq. Tassa imaappoq, taanna imigassaq ikiaroornartoq imaluunniit aningaasanoorneq salliutikkiartuaarpaa meeqqat tunulliullugit, suliffik tunulliullugu, soqutigisat tunulliullugit. Tassa imigassaq taanna qitiujartuaarpoq. Taavalu arfernattut ajoqusiisinnaaneranik nassuerutiginnissimagaluarluniluunniit atuiuarpoq. Immaqa akiligassaqarpoq, illumi anisitaavoq, meeqqamini arsaagaavoq, kammalaataasa tunuppaat ila. Nalunngilaa imminut ajoqutaasoq, kisianni tassa atuiuarpoq. Takussuarsi taava tassa uku ilisarnaatit arlaat pingasut. Inuup pigisimagunigit qaammatini kingullerni pingasuni imaluunniit ukiup ataatsip iluani. Taava tassa pinngitsuuisinnaajunnaarnermi nappaammik peqalerpoq. Nalunngisatsitut Kangersuatsiaaminngaanneerpunga. Taakani susassaqannginnartorujuuvoq, annamik inuusuttuulluni. Taava qanoq, allanut illoqarfinnullu nunaqarfinnullu tikikkaanni soorlu angerlaqqinnissaq qanoq kajungernarunnaartutut ittarpoq. Qanoq, soorlu maani misigisimavunga soorluluunniit angerlaqqikkusunnanga kisianni, erneqarama soorunami angerlaqqittariaqarlunga. Inuusuttut tamaani susarnersut misissorusunnarpoq. Qanoq paasiniaavigerusunnarpoq taava qanoq. Qanoq ingerlariaqqinnissaq. Inuusuttoqatit orneqqikkukkit qanoq, qanoq. Qanoq ingerlariaqqitsinnissaa nalunarunnaarniassammat qanoq maani inuusuttut susarnersut soorlu tamattaallutaluunniit, soorlu takornariarusunnaraluarput. Meeqqalli sutinneqartarpat soorlu suna pillugu qanoq paasisassarsiariartarpat taava apuukkusunnarluni nunaqarfinnut. Upernaviup eqqaani Facebookimi gruppitaarnikuuvoq, soorlu inuusuttoqatigiit taava qanoq arlaannik aallaarsimaariartassasut taavalu qanoq isumaqatigeeriarlutik. Taava siunissami takorluugaraluarakku ilinniartitsisut pilerigalugu kisianni qallunaatut tuluttullu sianigisaqanngilaat taava allatut ajornartumik socialhjælperimut qinteqarpunga piareersarfimmullu. Neriuppunga akerisaatsillugu ingerlariaqqikkusoqaanga.